I 10 vremena sporo već danas ćemo igrati Minecraft Skywars. Sa nama je... Ko je s nama? Đurad Mega TV. Tako je. Gde si ti? Evo me. Čekaj, gdje si ti? Evo me, tu sam ja. O, faka si me uplašio. Alo, Đuka, nemoj. Ne gađam ti ja, ovaj te gađa. Neki lik me pogodio, oslo mi 3 srca. Ubit će me! Hoćeš jedno endrok? Ajde. Čekaj, Čekaj, ja imam 4 srceta. Moram da pojedem zlatnu jabuku. Evo ti zlatna jabuka. Daj mi, ja imam 4. Evo ti. O! Mene ubio, brate. Znam. Čekaj da dođem, sad ću da se bacim. Idem da se ubijem. Čekaj, desi. Čekaj, da li botovi. Ajmo ovdje. Ja ušao. Ajde brzo. I nisi stigo da uđeš. Ne možeš da ubaci. Ne znam zašto. Ja ušao 6, brate. A ne ova mapa sa ciglama, brate. Nema veze, sačekaj ti ja. A, ti igraj tu dok. Ti bi mogo da kupiš novi mikrofon, znaš. Da, kupit ću ga. Kakve stvari imam, brate. Ne znam da li da kupim, pošto pitali me moji da li da kupim premium ili novu kamericu i sluške. I ona kodba premium. Normalno premium, ja bi kupio premium, brate, premium. A dobro, sad će mi tato još dati para, pa će on... Ne, ono kupi sve najbolje. Što bi rekao Muđa, ono kad si pitao Golden Apple začarana, na svak to ubijam. No, tu brate ne može ti ništa. Igra ja protiv Bojana Poledice. Da. I sad ja sad se fajtam s njim. I meni ladno ostane 10 srčića, a nisam pojela zlatnu jabuku, mi se fajtali. Neki me lik gađa. Evo ja gađam te. Ajde, ako završiš, sačekaj me. Oće. Što tako ti? Ja sam ostao sa neka dva. Ja danas bio 2 put treći na MCG. Ti meni stalno napišeš, koji si? Da, pa. Treći sam. I još igram na US. Meni bolje ide na US nego na EU. Ja uvijek igram na uz. I ja, nekako mi je lakše jer igram. Od bratu u sredini nema nijedan chest. A ti pop. Ima, samo se popni gore. Gore ima 4. Ako si mislio na ovu mapu. Na onu sa ciglama imaš. Fuck, ubio me lik. Tako mi došao iza leđa, znači ubio bi ga. Ja, debilo je. Penjem se gore, a nema nikakvih chestova. Bolje ti je sad glas nego malo pre. Koji sam ja debil, ne? Pao sam. Gdje si? Evo, Dođi. prvi put igram s tobom Minecraft je. A znamo se 4 godine, mislim 4 godine da igramo Minecraft koliko hoćeš. Jel tebi bacio? Ne? Mene jest. Nema veze. Moja mama isti dan kao i tebi rođendan. Gdje si toga bilo? Moja mama danas rođendan. Dijamantski mač. I mene nije prebacilo, brate. Ovako uvijek zalaga, znači... A ne, morat ćemo sad malo da čekamo dok ovi odu. Čekaj, ja moram da se diskonektujem, moram opet da uđem. Dobro, ja ću idem. Ja imam 2 dijamantska mača, šteta što nisu ušao sa mnom. Tu me više nervira, ali ja i Deja tako nismo uspjeli da uđemo u listu. Ja našao... To ono skočili na isto mjesto. Da, ja našao znači stvari za meni i za dvojicu nas, znaš tako po dijamantske kapice. On nije mogao ništa da pronaći. Ja 2 dijamantska mača, a nismo upali u listu. Da. Fuck! Šta sam uradio? Ne! Ne! Šta uradio ja? Znaš šta sam uradio? Šta? Ovo
Uzeo sam 8 zaboglo. A ja vidim te, kako zabog ovako poletao. Oni me tamo na ulici prozivaju da sam da sam haker. Pišu. Ajde, skači. Ajde. Još vlada mi nije ušlo. Bloodmaster donja crtica. Možda je to Bloodmaster ovaj pravi. Ali ne vjerujem. Da, on uvijek igra, ja, Bojan smo ga vidjeli. What? Veljko Gamer je moj imenjak. Đuka, A? neki lik napisao Veljko Gamer je moj imenjak. Koji debil? Pa dobro, može se ovo dvojica zovemo Veljkovi. Šali se, ko Veljkovi. Ali Gamer, kontaš Gamer ono kao. Pa dobro, može bi se samo... On se preziva Gamer. Koliko ti imaš subscribera, nisam gledao u posljednje vrijeme. Tek, a nema veze. Ne, nisam... OMG, ubio me. Mislim, nije me ubio, bacio me osnovom jedno srce. Igrali ja i Bojan ovako na trojicu, ne, a nije ovo pravi Bloodmaster, to je, vidim da nima skin, ja sam vidio sa skinom baš. Gdje si ti? Evo me. Ajde, 3, 4... 4 sad! Ona, što smo igrali prvi put na njoj. Nisam tu izgleda, nisi tu. Nikad ne možemo zajedno da igramo. Neće, mislim. Da snijamo, gledaj. Dobro stvari, brate, sam našao. 18 strela imam, brate, i 2 glodbe na polu. Da ja ladno nisam za mač. Mislim, breven imam. Ne znam da li da pravim svoj server. Pa ne znam. 4 golden apple imamo. I 32 strela, brate. Ja uvijek kad igram Skywars ne mogu da nađem. Kad imam luk nemam strela, kad imam strela nemam luk. Pa opet, našao sam, imam 50 strela. A ja sam imao 3 strela, brate. Bukvalno. Fakat me ovaj gađa. Mam pojesti golden apple.